Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián de asé Bormar zibá Social Welfare, Relief and Resettlement Minister asé, zibár nam Doctor Win Myint, íba de asé Naypyidaw mazé UNDP ottu UNHCR Arakan State or Development olla ham goré de NGO ókkol, tarár loiyóre Naypyidaw mazé de asé boiçók goijjé. Te Naypyidaw mazé boiçók goijjé de, de asé Union Minister area Doctor Win Myint ar baade Deputy Minister Rakhine State or Chief Minister zibá Nay Phyu asé, U Nay Phyu, íba óite tará aró de asé bidecí de asé representative ókkol, UN agency ókkol, international organization ókkol, híinoré loiyóre Naypyidaw mazé de asé Arakan State or mazé hoddúr develop ór noór, iínor babote de asé tará discuss goijjé hoddúa. Union Minister de asé Doctor Win Myint, íte de asé research goríyore de asé report zibá neelaiyé íba de asé development hoddúr foijjonto collect goijjé, information ókkol de asé iínor loiyé en hoddé. Te yíanor mazé de asé Arakan State olla buli, Rakhine State olla buli humanitarian relief de asé beci aró zorurot. Ehóno de asé ziín niki sáajjo musaada ókkol de asé hom ór, ehóno de asé aró bec de asé zorurot. Kiyólla hoddé Rohingya ókkol de asé repatriation gorí wafes zodi anídde óile temporary job ókkol maincóre diya foribó. De asé sóorir mazé manúic ókkol bára foribó, endilla bout ham ókkol asé. Hétolla de asé aró ki buli hoó, de asé, eçe de asé, mane health, mane health olla buli ore hygiene, waters, grave problems in the most of the village, lowers education. Toi eçe de asé fara ókkol beci de asé gorifi halotot asé, elóm hom. Toi hétolla de asé eçe de asé sasori nái maincóttu, ham horos nái. Hétolla manúic iínoré de asé kessú ham horos di fare de endilla, iínolla en hoiyé hoiyóre de asé hodún ódode duniyaire blame goródde. Te Union Minister de asé, aró de asé ASEAN dec ókkolore de asé, ASEAN or de asé dec ókkolore assistance dibolla buli international organization or de ASEAN member ókkolore Rakhine State or economic or development olla buli ore, torkilla de asé ham horos olla ar improvement olla buli ore de asé dhaikké en hoddúa. Te Union Minister tu de asé dhak diyé de Arakan State or development olla de asé, ar de asé miliyóre de asé ham goríbolla. Ki hoiyé, Rakhine State Joint Assessments Reports results received by the collaborations between the ministry and the UN agency en hoiyé. Te de asé Doctor Win Myint tarare de asé government ottu hondilla ham ókkol gorér ar NGO ki ham ókkol gorér. NGO hon zagar mazé road bander, hon zagar mazé hondilla ham gorér, iínor uore de asé hás gorí de asé hotá ókkol hoór en hoddúa. Te yián de asé Bormar bútottu de asé ehónor time or mazé recently kessú manúic ókkol de asé Bangladecót aiyér goi de asé. Ziín niki hás gorí larái ódde endilla zagattú, Busidongor elakattú yó de asé kessú aiyér, de asé Mondur elakattú yó kessú aiyér. Mondur elakattú kessú aiccé, híinoré Bangladecór mazé aijja 3-4 din age lóti ore hoó family aiccé, híinoré abbar fulice wafes dóriyóre fulicot diyé. Te ehóno de asé ar kessú bot loiyóre de asé border or mazé aiccé, untú de asé baáttuare tarare de asé push back goijjé, wafes de félaiyé Bangladece, Bangladecór push guard e. Te ehón endilla gorí Rohingya koum ókkol ehón Bangladecór camp ot asé de tará yó cántit nái. Onora de asé endilla ekkán information ó faa giyé Dongháli soror eçe de asé kessú manúic aiccé en hoitó sar. Yián aijjó foijjonto de asé properly de asé information faa no zar. Kintu maincé deikké en hoitó sar. Te lekin de asé ekkán no bóriyóre manúic aiccé de iínoré push back diyé. Ar kessú manúic sair foijjonto family de asé camp ot gollil goi, iínoré abbar wafes fulice dóriyóre wafes de asé fulicor mazé gosái diyé, tarare óito fare ódode Bormat foóñsai dibo. Endilla halot. Iín aijjar report onorare aijja de asé 21 tarik September or mazé hoi diya, 2019 iri. Te ehón de asé decór bútore asé de baf bái ain, onora zodi duk faile yó, onorar uore zodi mokoddoma military ze maramari der, iínor de asé dhore onora aijor goi, onora hána lona loiyóre muckilot hísafe aijor goi. Allar waste nuaiyór nam bála óibo, kiyólla eçé ocánti, eçé de asé cánti nái. Te duk faile yó, cúk faile yó, añára de asé decór bútottu neelibálla kucíc no goijjúm, eçé de asé añára zobin eri dibálla kucíc no goijjúm. Te ó bái ain murubbi ókkol, añárar ze baf bái ain ókkol asó, ze tará decór bútore asó, aino zogói foila lóti. Te onora de asé, eçé de asé duk faile yó, onora de asé mehénot gorí ore de asé zobin eri dibálla kucíc no goríba, zobin sára óiye de óile, zobin yían abbar dase hásil gorí nofaré. Hétolla dase ehóno Bangladecót aiccé de asé, tará dase hoto dinot zai faribó, yían Allah zane de, yíanor honó ekkán niccit nái. Ehón hálot endilla Bormaye loiya no, kemor mazé loi zai rakóiya. Toi hétolla baf báiyain ókkol, onora dase ehónor thaimot onora e dase ze duk danga gorí óileyo decór bútore tái zaibolla kucíc goríba. E dase border cross gorí Bangladec foóñsibolla kucíc nogoijjó. Onorare eçé notulibó, eçé notulibó, eçé nogosibó Bangladece. Onorare ódede duk dibó. Hétolla onorar hañsé yían request gorí dibó. Toi añára e foijjonto zedún report faiyí eriya Bangladecót aiccé de yar bútore family, te eçé bútore dase 26 nombor kemor mazé, e dase H block or mazé dase ek family, baade dase A2 mazé dase dui family, I block or mazé ek family, sair family dase aiccé, tarare dase fus, tarare dóriyore dase fus bag dibolla Bangladecor government ottu dase, e dase free plan goijjé uá. Ei hísafe onora zanibolla buli dase yían onorar muúntu hoói diya giyé. Toi Allar waste onora decór mazé duk faileyó, cúk faileyó, decóttu dase neeliyóre aibólla kucíc nogoríba, onorare ódode wafes dibó, Bangladece nogosér, Bangladecor manúic nogosér. Onora duk faileyó eçé dase keéngorí ba bordac gorí táki zaiba goi, zobin eri dibolla kucíc nogoríba. Ó báiyain murubbi ókkol, dec eri diyóre bicí golot ói giyé goi. E dase tokoriban 10-12 lak manúic ehón Bangladecór zobinot. Toi tarare dase abbar hoóñtte nizor meçit foóñsi faribó yían niccit nái. Hétolla ehónor thaimot ar dase onora aibólla kucíc nogoijjó. Ehón dase gura Rohingya koume dase zanibolla, onora duar mazé yad goríbolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Wajed ziba asé, Mother of the Humanity, íbare dase Allaye dase hedayet de fon, Rohingya koumolla ekkán good solutions, ekkán good proposal diyóre. Foila íba dase fañs point dil 2017 UN General Assembly, yar baade three points, tinnán proposals. Toi ehónor thaimot Bormaye ancto foijjonto íba pointor uore hotá hoiyé, ekkán odda mani noolo. Duniyaire dase hoói deháiye, Bormare manibólla hoiyé, lekin ekkán odda no mane. Toi ehónor thaimot íba dase 2019or September macor e dase UN or General Assembly mazé dase íbar speech 27 tarikor mazé solibó. Toi 27 tarikor mazé dase íbar dase speech binnar thaimot óibo. Toi binnar thaimor mazé íbar dase, mane UN General Assembly mazé hotá solibó. Toi íbar ottor mazé dase Rohingya koumolla ekkán duniyaire dase hondilla ekkán dase proposal de. Aró dase duniyair tokoriban 20 óite 30án decor dase leader loiyóre dase dol óibo. Ére dase ekkán bála ekkán dase proposal diyóre Rohingyar issue gánore dase ekkán dase good solution dase ani fare fon, ekkán dase bála solution tuaiyóre Rohingya koum wafes decót zai fare de endilla ekkán rasta ani faribálla beggúne ekká dua goríba. Ére bútore dase 25 tarik, 26 tarik endilla thaim inor mazé dase oinno oinno decor dase president ókkol, prime minister ókkol endilla NGO ókkol loiyóre dase dol óibo. Toi ére dase beggúlla dase Rohingyar issue re dase highlight gorí deháibo. Toi recently ehónor thaimor mazé dase Busidongor elakar mazé BGB edde dase lunti ókkol, tará dase manúic ókkolore dase hóirani gorér. Thiañ fucá ókkol dase endilla duainna ókkol, ar dase bazaror mazé aiyédde baáttu, endilla farattú, geramottú, sódor ókkol, taráttu dase thiañ fucá ókkol lor. Ar dase endilla yó information asé de, kissú farar mazé zaiyóre duainna ókkolore 50,000or dóre 1 lak thiañr dóre endilla thiañ lodde. Toi ehónor thaimor mazé dase añára ínore dase international media mazé yó dase dibolla kucíc gorír, ar dase zeçé zeçé foóñsa foré eçé foóñsaibolla yó kucíc gorír. Toi añáráttu report asé. Toi kessú fara endilla hás gorí Rohingya dongor mazé yó dase duainna ókkolottu thiañ loiyé de dase hóbor faa giyé. Aró oinno fara tó asé. Toi ehónor thaimot Busidong bazar goittó aiyédde endilla maincóre foñtóttu no samman loi endilla gari gora loi aiyédde endilla to hóirani gorér. Ar gari ókkol dase endilla seng gorí félar, zin niki 2-4-5 kilomitar zade guragara dase CNG ókkol maincé dase solaiyóre dud daga goríyore háde, dine 2-4 házar thiañ dase income óde endilla, 2-4-10 házar thiañ income goré de endilla. Toi endilla gari gura ókkol inore dase ki gorér? Tará dase seng gorí féler motobi ókkole. Toi endilla goríyore dase manúic ókkolore dase hóirani tuwa. Toi ino ekkán crime, dhoóñr crime. Ino genocide. Rohingya koumore dase ongoing genocide or bútore ibá yó. Ibáre dase slow genocide buli hoó. Toi etolla Ehónor thaimot añára furafuri kondem gorí Bormar ze extremist óddo, genocider military ókkolor zetará hon bese hotúnot ki gorér, inor information añáráttu asé. Toi lekin añáráttu zeçé gorá foré, añára eçé dase gorír. Busidongor elaka dase Themma ziba asé eriya, Dabbori Songor Themma ziba tana cókor dase hañsar mazé, hañsé dase, tará dase théppui goijjé buli hoór, maramari. Toi eçé mosala óiye de, tará dase e torfóttu uggúa dase dhoóñr hátiyar dase maijjé. Toi maranor fúañti fúañti dase itará helikoptar loi uçíyore dase, ekkuare tinnán helikoptar loi uçíyore dase, beci goríyore tará dase dhoóñr hátiyar ókkol use goijjé, ekkuare hótom goijjé, tará dase endilla hoór. Ehón ziín niki riport faiyí, eriya riportor mazé military yó luksani óiye buli hoór, ar dase e yó luksani óiye en hoór, e ttu yó dase military ókkole kessú ussor saman faiyé en hoór, military ttu yó faiyé. Toi ehón dinimikkat dase luksani óiye en hoito sar, beci dhoóñr. Gotó hailla cúkkurbare yó dase azinna foijjonto soille, aijja binna yó soille. Ehón information ziyán faiyí ri, yían dase onorar muúntu tuli dóijji.